Tu berita ke penudi. Perintah Sarawak disadang deka berati baru semua perkara bekaul pengelikun di negeri itu berpuan hari penusah paip gas angus di Putra Heights nyadi empai lama tu tadi. Sapit Menteri Pengatur Mengeri Tanah Ngau Rampak Menua, Dato' Len Talib Saleh Madah, semua sidak ke bekaul mesti niti atur ke udah digagak dikena nyeliah ke penusah ke sebaka nyadi baru. Mengikut piawaian yang telah ditetapkan oleh mereka. Itu harapan kita lah. Ini satu daripada teladan yang harus kita pelajari untuk memastikan, maklumlah kalau di Sarawak ini kita mempunyai banyak industri-industri yang datang, terutama sekali di Samalaju, supaya mereka ini haruslah mematuhi bukan saja dari segi keselamatan, dari segi kesihatan dan sebagainya, terutama sekali dari segi pembuangan sisa, schedule waste. Ia madah munyinya maya dirano media bab kami nerima pengabang hari raya ia dito hari tiga. Berebak Dato' Len bisik ngenang pasal industri sarang burung di menua Sarawak. Aku ya perintah negeri endang udah lama nyedia ke atur lalau untuk industrinya tang bisik megak penyalah ngagak rumah sarang burung bak mengeri tau ke bak lot kedai. Aku ya perintah negeri endang merangsang pengerembai industrinya tang mesti nitia ke undang-undang ngai ke ngacau pengerai musim Melayu. Pengerami nerima pengabangnya di Guluk yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pen Sri, Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar Ngobini, Tok Puan Datuk Petinggi Fauzia Muhammad Sanusi serta Bala Tuai Negeri Kebukai.